moya wa uyafumana kuhle moya wa moya wa moya fuma moya wa nami ngafumana kuhle moya wa moya fuma moya wa nami ngafumana kuhle moya wa moya wa uyafumana kuhle moya wa moya wami moya wa uyafumana kuhle moya wa moya wami moya wa uyafumana kuhle moya wa moya wami uyafuma moya wa nami ngafumana kuhle moya wa moya wami uyafuma moya wa ngafumana kuhle moya wa moya wami moya wa uyafumana kuhle moya wa moya wami moya wa uyafumana kuhle moya wa. What's the person? Kuhle moya wam batsho kamnandi abathandwa besithi umoya wam uyavuma uthi yes. Sawuncokola nabo ke ekuhambeni kwexesha sive ukuba umoya wabo uvuma nje kukhale enyonini. Ewe kaloku zonke izinto zicwalile nezicaka zivumile iyaqhuma inqawe emaxhegweni kuba kaloku sifike sagaleleka singumthombo phala phambili Ekhaya Jikelele. Jonga kungaqhuma kubasiwe kungabaswa kulanjiwe. Nyanyisani umbhinqo nikhulule zobhatyi nirhabule nifince kolomqo esithe sanididela wona namhlanje. Elokusabela ke ndimlo okholosa unonkanyezi lubisi. Ubothi madlongothi xa undibiza uzandibona senimamatheka ziphume phandle zinqonqo. Sakuziqika-qika ke kweliqonga sityatyadule nenzwakazi yapha kwamageba umamtshali sikuphakele sematheni kweli naphesheya kwamalwandle. Wena yiza nje uthi zava ungagunqi kuba ufuna uthi heyi ndivile. Mamtshali kholosa sesifike xesha sambukela lolu hlelo njengoba nje kulesihlwane siyazi phela ukuthi iyaqala impela sonto silindele isiphithiphithi njengoba phela abantu banemali liyaqala uhlelo lakho sikuphathele ithinta ibanyana udaba lokufihla kwesishoshovu somzabalazo udokotela uEsopahad kanye nje nokunye okuningi ngaphandle kembukeli kokupholisa amaseko lezi ezihle bahlosile kusile nje naze ihamba phambili ngaleli hora. Umengameli uCyril Ramaphosa ufuna impendulo ezigcwele malungana nesigameko sokuvuza kwegesi esilwe nomphefumulo wabantu abayi-17 eBoksburg empumalanga yeGoli. ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ugqirha Esopahad nolishiye izolo eli limagada ahlabayo. Kwezemidlalo iqoqo lokugcina labadlali bebanyana litshathe imithwalo yalo labhekisa amabombo phesheya kwezilwandle ukuyobamba iqhaza kowendebe yomhlaba. Molweni babukeli ngusiyavia Sineko ufuna indaba zesixhosa kwi-SABC 1. Ndithanda ukunikhumbuza ifikile inkqubo ezasekhaya jikelele kwijelo iDDT. Le nkqubo iphethe indaba ezolonwabo ezemidlalo uqikelelo lwemozulu yonke into ikhona ungaphoswa. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi kufanele kwenziwe uphenyo olunqala malungana nokushona kwabantu abayi-17 okukhona kubone izingane ezintathu emjondolo iAngelo engase Boksburg ekuruleni kanti ke abayi-11 bangeniswe esibhedlela okholele ekutheni ke baphangalale ukuvuza kwegesi emayini ekude buduze nalendawo.
Iinkqubo zokwembiwa kwemigodi yethutyana ngokungekho semthethweni ziyaqhuba kwingingqi yamatyotyombe eseBoksburg. Kutyholwa ukuba abembi-mgodi ngokungekho semthethweni ababizwa njengoozamazama basebenzise i-nitrate oxide ukucoca igolide suka yavuza kwizixhobo zesilinda ze ngephanyazo yehlukanisa imiphefumlo nenyama eli-17. Amagosa weenkonzo zikaxakeka ekuruleni athi aziswe ngomnxeba ngokuqhushumba kwale gesi ze xa befika baqwalasela ukuba bingekaqhushumbi koko ibivuza. Abahlali bahlabe ikhwelo kurhulumente ukuba abe nomkhosi nabangqengqwa bokhuseleko abakhululela kule ngingqi nanjengoko yonganyelwe ngabembi-mgodi abangekho mthethweni. I'm calling for a complete new strategy in confronting this thing. A strategy that is well resourced and the capabilities of our law enforcement agencies that are at the higher level and the need to respond in a manner that is if you are in a war zone. Abanye abahlali balibikile ivumba elingaqinisa mnqwazi kwabakwantsasana phambi kwesiganeko kodwa kutyholwa ihambo ngonyawo lonwabu ekuphenduleni kwamapolisa. Le ntlekele yehle emva kweenyanga ezintandathu isaquphe sokuqhushumba kwetanki yegesi sehla phambi komhla weKrismesi, nyewe leyo yanyothula imiphefumlo engama-40 kweli magada ahlabayo. Abasebenzi bemanyano eziphantsi komfelandawonye wabasebenzi iCOSATU bebethe bhazalala kulo lonke eli namhlanje kugwayimbo lokuvakalisa ungoneliseki kwabo yimiba eliqela kweli lizwe kuqoqosho oludodobalayo, intswelangqesho, urhwaphilizo nolwaphulo-mthetho. Bakwamelelela ukuba konyuswe imali yesibonelelo sikarhulumente esinikwa abantu abangasebenziyo kweli oluqhankqalazo ke luthe lwaqhuba phezolo. Abasebenzi bomfelandawonye wemanyano zabasebenzi iCOSATU baphume ngobuninzi kumaphondo hlukeneyo eli kugwayimbo lwanamhlanje. Umongameli weCOSATU uzingiswa Losi ebekhokela olugwayimbo eGqeberha eMpuma Koloni. Siyonika ke ophethe isixeko umeya, sinike umphathi wamapolisa, sinike ophetheyo apha kwicandelo labasebenzi iDepartment of Employment and Labour, siphinda kwakhona sinikezele ku-MEC onikwe uba makaphathe kwicandelo lozomnotho. Sithi ke siyiCOSATU imiba esijongene nayo eMzantsi Afrika yimiba efika ichaphazela abasebenzi, ichaphazele nabangaphangeliyo, imiba yentswelangqesho, imiba yorhwaphilizo, imiba yobundlobongela, imiba yokungalingani kwimivuzo abantu abayifumanayo emisebenzini. Kwiphondo laseGauteng umngcelele wabasebenzi uphelele kwiofisi yenkulu baphathiswa umnumzana Phanyaza Lisufi. Usekela mongameli weCOSATU wesibini uLufuno Duncan uvakalise ukuba udanile kukuba umqulu wabo wezikhalazo ungamkelwanga inkulu baphathiswa yeliphondo ngokwayo. Entshona Koloni iinkokheli zeCOSATU kweliphondo zithi urhulumente makayinike ingqwalasela ingxaki yentswelangqesho phezulu kweli lizwe, amilisele imigaqo-nkqubo ezaqinisekisa ukuba wonke ubani uyakwazi ukugxotha ikati eziko, nanjengoko iphawule ukuba ukunyuka kwenzala yemali-mboleko kuqhokrhe nangakumbi abasebenzi abahlawula amatyala. Empumalanga amalungu eCOSATU anikezele ngomqulu wezikhalazo kwifama yaseGibson ngaseHazyview kwinxalenye yolugwayimbo lukazwelonke lalomfelandawonye. Aba basebenzi batyhola abanini befama iAP Vos ngokusebenzisa abantwana abaselula phakathi kwezinye izikhalazo. Unondyebo we-SACP obeyinxalenye yolugwayimbo umemelele urhulumente ukuba athathe izigqibo ezicacileyo ngokuphethelene nemiba yamalungelo abasebenzi. We can't still discuss as if we're negotiating democracy. We should implement, we should be decisive and be decisive for our people. Ukanti eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal ngamakhulukhulu amalungu eCOSATU asabela ikhwelo lolugwayimbo. Enye yemanyano zabasebenzi ezithathe inxaxheba kolugwayimbo iUnited National Transport Union ithi amalungu ayo axhalabile ngekamva lawo kwinkampani yakwaTransnet nanjengoko kukho ingxoxo malunga nokufaka amacandelo athile ale nkampani kwicandelo labucala.
Iphini likaMengameli uPaul Mashatile lithi izwe ligqemeke udume lwengozi ngokudlula emhlabeni kwesishoshovu somzabalazo esabe singungqongqoshe ihhovisi likaMengameli uDokotela uEsso Pahad. Lokhu ke ukusho enkonzweni yomngcwabo yalesi shoshovu ebibanjelwe eGoli izolo. Ugqirha Esso Pahad wazalelwa eShwayizereni ke kwiphondo laseMntla-Ntshona ngo-1939. Izihlobo nezalamane kunye nabo awayesebenza nabo babuthelene ukuze banike imbeko yabo yokugqibela. I knew Comrade Esso was ill, but I thought there'd be a few more days or even weeks, you know. So for us it's a huge, huge loss, this one. It's quite a sad day. It is tragic. We didn't expect it, although we knew that his health was not good. He gave his life to the struggle to emancipate our people. Njengabanye bexesha lakhe uPahad behlonitshwa ngokuchasa urhulumente wocalucalulo. Esenza intetho yakhe usekela mongameli uPaul Mashatile umchaze uPahad njengenkokheli. Our generation accepted him as our leader because we knew that he grew up at the collective knee of the generation of Oliver Tambo, Yusuf Dadoo, N.T. Naika, Regis September, Joe Slovo, Helen Joseph, and many others of our outstanding liberators. Ngo-1964 uPahad wanyanzelwa elubhacweni emva kokuvalwa kwakhe iminyaka emihlanu. Ngexesha eselubhacweni usebenze kumaqonga enkokheli ze-ANC kunye ne-SACP. Ngeli xesha waphinda waphumelela kwiziko laseMoscow waza wagqiba uqeqesho lomkhosi e-Angola. Emva kokuqala kwedemokhrasi uPahad wonyulwa kwisikhundla sokuba ngumcebisi wepalamente kowayesakuba ngusekela mongameli uThabo Mbeki. Kwiminyaka emibini emva koko waba ngusekela mphathiswa kwiofisi kamongameli, isikhundla awasibambayo de kwaba nguJuni ka-1999. Emva koko waba ngumphathiswa kwiofisi kamongameli de kwaba ngu-2008. Uphinde wasebenza njengelungu lekomiti yesigqeba yesizwe yombutho wamakomanisi, i-SACP ne-ANC, ukusukela ngo-1994 ukuya ku-2007. Emva kokushiya urhulumente ngo-2008 uPahad waqala imagazini eyayiphuma ngekota ebizwa ngokuba yi-The Thinker. Kananjalo une-PhD kwimbali kwiYunivesithi yaseSussex. uPahad ubekwe kumangcwaba aseWest Park eRhawutini. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe uMeg, abantakwabo uAziz noNasim, nabantwana ababini nabazukulwana abahlanu. Luthi ludanile usapho lukaKatleho Bereng ekwasetyenziswa umzimba wakhe kwigumgedle loqhwesha entolongweni kukaThabo Bester emva kokuba barhanelwa amathathu bekhululwe ngebheyili kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata. Abarhanelwa abakhululwe ngebheyile nguSenohe Matswara, uTeboho Dipholo noTieho Magutsa bakhululwe ngebheyili yama-10,000 umrhanelwa. Ujaji Jamela Mhlambi uthe imantyi yawuphosa umhlola ngokubalela ibheyile esithi akubonakali ukuba bangabaleka. The court, ACUO, misdirected itself in the sense that it applied a wrong test in terms of determining or establishing as to the suitability of the candidates. Usapho lukaKatleho Bereng luthi ludanile nangona lisekho ithemba lokuba buza kwenziwa bulungisa. We are deeply hurt. We, in short, feeling very devastated by this judgment. However, we know that everything happens for a reason. Ukuza kuthi gangoku bali-12 abarhanelwa sele bebanjiwe ngolwabhice loqhwesha entolongweni kukaThabo Bester kwigumgedle kwakusithiwa wazigqithisa amafu kanti usadla amazimba. Ikomiti lephalamende elibhekela ukusebenza kwemali yabakhokhintela iSkopa linikele eLimpopo kuyohlola ukusebenza komnyango wezempilo esifundazweni. Ijonge ncakasana inkcitho yesebe lezempilo eLimpopo. iSkopa ihlabe ngemibuzo isebe ngeziphumo zophicotho. iSkopa ikhathazwe izimpendulo zelisebe ezithi baxileke noko umphicothi izincwadi jikelele kwezinye iziphumo zophicotho.
We can't sit here as an organ of government and allow another organ of state or a department to attack the integrity of a Chapter 9 institution. And it is only happening in this department. All these other departments, they do not contest anything that the AG says. Kunjalo isebe liphethelele yokuba buhle budlelwane ePalo neoffice kaMphicoti Jikelele. Lisongeza ngelithi licele uMphicoti nesebe lemali ukuba umba wephulo leziseko zophuhliso 400 million rand libuze kwisebe lemisebenzi yoluntu. 414 million which occurred 2011 2012 to during those financial years was the infrastructure projects that was budget that were handed over to public works as an implementing agents. Sebe likwaqinise ngelithi liyawenza amatiletile kusiphula nengcambu inkcitho engafanelekanga. Iinzame zexesha lolwaluko ongenaziphene eMpuma Koloni zife namthanyana. Bali-17 abakhwetha asele beswelekile ukanti babeli-11 kunyaka ophelileyo ngelixesha. Iingcibi ezingekho mthethweni kunye nokushokoxeka kwamanzi emzimbeni zizizathu eziphala phambili ekuswelekeni kwabakhwetha. Ngaphandle kwemigudu yokuthintela inhlekele, elilungelo liyaqhubeka nokuqhoqa nokunxunguphalisa intsapho xa kungoku balithoba abantu abavalelweyo ngokwelusa amakhwenkwe ngokungekho mthethweni kweliphondo. Kuyamemelelwa uluntu luthabathe inxaxheba ekulweni elishwangusha. We are devastated as the province to see that within a 2-week period 17 lives have been lost, 17 young lives have been lost. Because we have done everything, we had our ducks in a row so that we guarantee the safe passage of our children to manhood. Alas, this is what has happened. The parents whose children have been sent to the bush without their knowledge, they do not come forward to open cases in the police stations. Those are the kind of developments that are sort of disappointing and discouraging to us, because in any case we expect that when an illegality has happened, the parent must be at the forefront of going to the nearest police station and open a case. Abazali bakhuthaziwe ukuba bazibike izihlandlo zolwaluko olungekho mthethweni kwi-agente zokuqinisa umthetho. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uMamluko Kubayi uthi kumqoka ukuba uhulumeni aqikelele ukuthi uma ekhela abantu izindlu wakha izindlu ezisezingeni elifanele ukugwema ukuba zibhidlike kalula. Besiza nezinye indlela ezintsha zokwakha izindlu eMpuma Koloni. Ukuyeka kwezitene nesamente kusetyenziswa ubuchwepheshe bale mihla nobuzokhusela abahlali kwisimo sezulu esibangela intlekele. Ukwakha izindlu kwabonwa ngendlela ekudala amathuba engqesho kwezindawo kwaye nokunqanda ukwakhiwa kwamatyotyombe ngokungasemthethweni. So the conversations that we have, for example, with researchers, it's around innovative ways of doing things. But there are examples globally. I made reference to them in my speech. You have Egypt that today is building a new city in a desert. How have they been able to do that? We can do that. Umphathiswa uphinde wagxeka nokontraka abazange bakhe izindlu zamaxhoba entlekela sukela u-2021. We have agreed, we gave them 2 months to conclude all the work, because we can't have disasters that happen in 2021 where people needed emergency housing and to date they've not been provided for. Uphindwe kwakho isimemelo sokuba wibeke imiqathango ukuthintela ukwakha izindlu kwindawo ezithandwa intlekele. Lekile into yoba singurhulumente singumasipala senze zonke izinto ezizi-studies ke ukutsho zokujonga uba zeziphi indawo kuloo ndawo kuyo, kuloo town kuyo, kuloo metro kuyo ezine-flooding. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Mbukeli ake sithi nje ke qungaseyitolo kodwa sobuya emva komzuzwana.
Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele. Ngamawaka-waka emigodi axananaze kweli loMzantsi Afrika adala ungcoliseko lwamanzi ngeetyhefu kwaye egcwalisa umoya ngothuli oluyingozi. Ngelitsho lomhluzi wamanqina oku ke kusisigrogriso kwimpilo zezigidi zabantu abahlala kufuphi nezi ndawo. Kukwaqaqambisa abembi mgodi abangekho semthethweni kwisiganeko sakutshanje nesinxulunyaniswa nemigodi elahliweyo. Kusweleke abantu abali-18 kugqabhuko dubulo lwerhasi kumatyotyombe ase-Angelo kude kufuphi ne-Boksburg. Ukuwuxovula banzi lo mba sesarhweca kaloku igosa lesebe lezemigodi uMakhosonke Buthelezi. Masikubulise mnumzana sikwamkele enkqubeni. Ngiyabonga vuyokazi ngibingelele nababukeli. Uxolo igama lami nguKholosa. Ngiyaxolisa Kholosa. Enkosi. Kuyaphawuleka into yokubana umqala uqinelwe sisingqala kwesisiganeko esithe sahle kwaye kuyaphawuleka ukuba imigodi engahoyekanga inendima enkulu ethe yayidlala. Ingaba mhlawumbe ithini imimiselo karhulumente xa kuthethwa nemigodi engahoyekanga, i-abandoned mines ngabula makhumsha? Yeah, Msasazi kunemigodi about 6,000 engahoyekanga abandoned, and yonke le migodi yayiminwa for the past 100 years imining yaqala la eSouth Africa. Kodwa ngo-2002 kwasengena umthetho we-Mineral Resources and Petroleum Development Act. Lo mthetho uphoqa imine ukuthi uma siqala ukumina masibanikeza i-mining right fanele babe ne-environmental plan ezosho ukuthi mase siqeda ukumina into sizorehabilitate leyo mine ngendlela eso, futhi bayaphoqwa ukuthi babeke nemali eceleni i-rehabilitation fund ezobasiza ukuthi after 30 years or whatever period nabamina bakwazi ke ukuthi ba-rehabilitate leyo ndawo. So ngaphezulu kwalokho ke siwumnyango senza sure ukuthi uma ngabe kenzeka ke leyo mgodi aba-owner waleyo mine wasekho ngoba sekukudala bagcina ukumina mhlambe ngoko-1970 or 1980 kanjalo, thina ke sinohlelo lokuzivala ke lezo imayini ngoba kuba umthwalo wethu as i-Department of Mineral Resources and Energy ukuthi sivale leyo mine. So yithi ke siba nohlelo lokuthi sizivale ke lezo imayini. Uyathetha into yokubana njengeziko nenza lo msebenzi wokuqinisekisa into yokubana ezi mine ziyavalwa kuba apha sithetha ngemiphefumlo ethe yalahleka. Kumaxesha amaninzi siyafumanisa into yokubana ezi zehlo ezinje zithe gqolo ukuxhapheka. Ingaba mhlambe njengokuba nithi nizivala nifumana ntoni kwezi cases enizenzayo kwaye mvanje ungathi umzila okanye i-success enisele niyenzile ithini? So ngoba ziningi kakhulu le mine and nemali encane yokuzivala sine budget about 140 million per year, and leyo budget singakhona ukuvala about 40 mines per year. So mawuphathanisa inani le mine eze-abundant nokuthi ngemali esinayo singakhona ukuvala ezingakho, uyabona ukuthi akufinyeleli kahle. So kodwa ngaphezu kwalokho into esiyenzayo ke ngoba illegal mining is a criminal activity, so kune-interdepartmental task force sebenzisana namaphoyisa, Home Affairs namanye ke ama-local government ukulwisana nayo le ndaba ye-illegal mining. Kodwa ke uma ngiphendula umbuzo wakho njengoba ngisho imali ayenelanga kahle ukuthi sikwazi ukuthi sizivale zonke lezo imine ngokwenelisayo. Kumaxesha amaninzi sikubonile ubungozi bale migodi enabo kubantu abahlala kufutshane nabo. Yintoni eyenziwa ngurhulumente uqinisekisa ukhuseleko lwabantu kuba apha sithetha ngemiphefumlo engangamashumi 17 imiphefumlo ethe yasweleka ngenxa yoku?
So indlela esinganqanda ngayo lento ukuthi silwisane nabo lobugebengu into yokuqala, and kufanele siwisane nayo along the value chain, because laba abambayo phansi, those are just foot soldiers. Abo uyibona bona kufanele siqonde kube ngqo sibabophe ama syndicates laba abale phezulu, laba abafunda the whole operation. So masingakhona sifinyelele kubo sibona kubo sibophe bona, siyacabanga ukuthi sizokwazi ukuthi sikwazi ukulwisana nalo. But ngaphezulu kwalokho ukuthi njengohulumeni siqinisekise ukuthi siqinisa umthetho wethu uma and futhi silandelele so enforce kuyimine ezimina manje lezi ezithola mining permits after 2004, because ziphoqelekile ukuthi kufanele zenze sho ukuthi maziqeda ukumina zivale imigodi leyo futhi zirehabilitate leyo ndawo. Yebo, siyabakhuthaza kakhulu ukuthi bafonele i-Crime Stop i-08600 10111. Fanele bafonele leyo number babike emaphoyiseni okanye baye emaphoyiseni e-police station eseduzane babike ukuthi siyasola kuney'nsolo zokuthi ngathi kune-illegal mining, ngoba with cases last phumelele khona ukuthi sibopha ama-illegal miners, it was as a result ukuthi umphakathi ubike emaphoyiseni. So sawukhuthaza kakhulu ukuthi umphakathi mangabe unalezo insolo uhambe emaphoyiseni uyobika or ufonele i-08600 10111. Masibambe ngazo zozibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana nababukeli bethu bayoxhobiseka ngalomba utshisibunzi. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli wami, xa sihlabela mgama ke namhlanje sijonga umbuzo wosuku. Sicela ukuba uphawule mayelana neemayini ezingasetyenziswayo ezishiya singahoywanga zibeka impilo zabahlali engozini. Ukuze sithathe umbono wakho ungasithumela ke ivideo ngeWhatsApp kule nombolo ethi 073 111 5775 073 111 5775 okanye ke unganxiba nathi kumakhasi ethu kaFacebook phantsi kwegama elithi SABC Ekhaya Jikelele. Mbukeli, njengamanje ke ake sithi nje ukwehlisa indaba ke sikudedele sikushiye nje nomculo omnandi wabathandwa emva kalokho ke sibe sesiya ezitolo ungayindawo mbukeli. Mina ngiyamthanda lo Jesu umhlatshelo wempilo yena ngiyamthanda lo Jesu umhlatshelo wempilo yena mina ngiyamthanda lo Jesu umhlatshelo wempilo yena ngiyamthanda lo Jesu umhlatshelo wempilo yena mina ngiyamthanda lo Jesu umhlatshelo wempilo yena sithi bonono tanana tana oh no no tanana tana oh no tini oh no no tanana tana oh no mina ngiyamthanda lo Jesu umhlatshelo wempilo yena ngiyamthanda lo Jesu umhlatshelo wempilo no no tanana tana oh no no tanana tana oh no Jesu wabangumhlatshelo
Let's move. Hey now. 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 Siphinde sinamkele nisahleli nathi apha ekhaya jikelele. Iqela lokugqibela labadlali bebanyana banyana elibheke kwindebe yehlabathi yamanina kwiFIFA eAustralia naseNew Zealand ekugqibeleni lide labe kanti liyaliflathela eli. Ibanyana banyana elishiya ilizwe kulandela iveki yokungavisisani. Abadlali ke bathe bakhalala kumdlalo nemiba yenhlawulo. Undlelanhle ofanele amaqobukazana elizwe iGauteng limenqi ngethuba iqela lebanyana banyana lisenza ubhayibayi okugqibela ukusuka ehotele ukwenjenjeya kusingisa kwisikhululo sezophapho iOR Tambo International. When you are called upon to serve for your nation, you need to honor to that, and that's where we are going right now, to the FIFA World Cup, the highest stage for women's football. And I think once we settle in New Zealand, that's going to be, kicking in a lot of our minds to say that we are here, everything else has passed, and we are here to play football. It's very exciting to be working with those experienced players that have been there before, that are carrying our hands and willing to help and willing to be there for us that are new. It's finally here and we're looking forward to it, and we are excited, and we're going to do our best when we get there and do what we do best. I always say without pressure, there's no diamonds. And I think for us, we'll invite the pressure. It's good, it shows that we are capable of, doing big things. Ethembeni lokuba unomtshi bebejijisana ngaye nesafa kwezintsukwana zidlulileyo iza kuba ngumba wezolo uphoswe kwelokulibala. I think they are ready. They are well prepared because all other issues, underlining issues have been addressed, and we're expecting them. We'll see them on the 20th here with their gold medals and stuff. So we're happy. We're very excited. Ukuthintela impinda engcuba kaxaka bekungavisiswana ngayo, isafa ithembise ngokuyilungisa kwangethuba inyewe yemivuzo ingaphinde yenzeke. Isifike qathatha ibanyana banyana phesheya njengoba iyodlala umqhudelwano wendebe yomhlaba yabesifazane. Njengamanje ke mbukela isixhumana ke noma sebeqina oyintatheli ke yezemidlalo ephephandabeni isoka laduma. Qina asikubingelele ohlelweni sibonga kakhulu ngokuthi ube nathi namhlanje. Ngiyabulisa nami sisi wami. Isifikileke manje ibanyana banyana phesheya kwezilwandle lapha eyakhona ukuyodlala imidlalo yayo yendebe yomhlaba. Ingabe ucabanga ukuthi nje yiziphi izinto okumele ukuthi bazenze uma befika nje enkanjeni? Well, abanyana banyana sisi wami, I think now ifocus kumele ukuba ibe semidlalweni, akusekho xesha laneleyo ngoku because kube nokuphazamiseka before bahambe. Isafa has to be blamed because into eyenzileyo ukuthatha ukwenza ama-delays ukuthi zonke izinto ezidibene ne-conduct zabanyana banyana zingalungiswa ngesikhathi ibe nomthelela ukuthi abafana abanyana bangakwazi ukulungisa kahle because okokuqala umdlalo wabo wokuvalelisa ekhaya neBotswana khange bakwazi ukudlala because ifocus ibiseyintweni zezimali, but ke ilungisiwe lonto leyo ngolwesithathu iMotsepe Foundation, family yaMotsepe, udad uPetrus Motsepe no Dr. Precious umama wakhe
bayilungisa indaba bayifaka imali kuthiwa umdlali ngamnye kuzoba na additional 230,000 rand bonus ezakongezwa kule mali bazayifumana ku-FIFA 570,000 per player. So ngoku into ebalulekileyo ukuthi bafocuse kumdlalo wabo ozilungiselela noCosta Rica ngomgqibelo nge-15 so that babe ready for umdlalo wabo wokuqala World Cup neSweden nge-23. Hey weqina ngiyacabanga nje ukuthi njengoba bele phesheya kwezilwandle phela isimo sezulu sakhona sifani nesethu sangapha. Manje uma ungabe ucabanga nje bangayijwayeza kanjani isimo sezulu ukuze phela singabaphazamisi? So sezamlozi ngiyo isignal. No weqina bengikhuluma indaba ye-weather isimo sezulu ukuthi ngiyacabanga ukuthi le phesheya kwezilwandle asifani kisimo sakhona sezulu nesangapha eNingizimu Afrika. Manje bazokwenza kanjani ukuze bayijwayeze lesi simo ukuze phela bangayitholi sebephazamiseka mase bedlala? Oh no, I think now like everybody else also New Zealand and Australia right now kulomele ba acclimatize kwangoko kwindaba ze conditions and everything because kudala bezazi ukuthi bazawudlala phaya. I'm sure research has been done kuyaziwa ukuthi kuzomele kwenze kanjani yozilungiselela just like every nation ekhona phaya out of the 32 ezizawuparticipate participate World Cup babe bakulungele ukudlala because ayingabo bodwa abazawufika phayana bezi-visitors like all the other nations abakhona phayana kuzomela baqhelane nendaba time difference and all of that because some of the games zizawudlalwa thina sizakwazi uzibona like ngabo 2 ekuseni ezinye ngabo 9 because of indaba ye-time difference but I'm sure yonke lonto research yabo bayenzile bazakwazi uzilungiselela. Abadlali ke bavamise ukuthi benze izinto ezinhle uma ngabe besenkanjini sihlezi ke sizizwe indaba zokuthi hayi abayiphathi kahle lapha enkanjini. Manje weqina awungitshela uma ngabe uwumqeqeshi nje uma ngabe ke abadlali bakho sebekuhlupha yini konje umqeqeshi into angayenza? No, umqeqeshi wethu uDesiree Ellis unamava kakhulu. If yakhumbula sike sayowina le World Cup the last time, so some of the lessons ebesizifundile previously kule World Cup besiwinile I'm sure zizawuba nendlela enkulu esizawukwazi ukuthi sibuke sithi okay last time besenze so kumele silene intoni from them kumele senze into. I'm sure having previously played naye many international matches for banyana unamava awaphethe amaningi ayaziyo ukuthi imidlalo so ilungiselelwa kanjani. So kwalokuqala ngicabanga ukuthi kumele siqale all we have to do is to support the team and qinisekile ukuthi bazasiphathela udumo because abanyana at the end of the day are very capable on the field of play. Yeyona national team zethu esizithusayo kakhulu. It's just that isafa sometimes it does let them down. Manje ngabe ikhona yini imidlalo yobungani ezodlalwa iqembu njengoba selifikile nje la kudlalwa khona umqhudelwano? Sorry sisi umdlalo ngibuza ukuthi ikhona yini imidlalo yobungani ezodlalwa ibanyana uma ngabe sifikile le njengoba isifikile nje ikhona yini imidlalo yobungani esingabona bedlala? Yes, ukhona umdlalo oneCosta Rica like I said earlier uzabe uSaturday nge-15 nguwo owokugcina okuzilungiselela before ke siyaqala official nge-23 neSweden. Manje ngiyabona ukuthi cha abadlali bebanyana Nkosi yami balithwele izwe yazi balithwele nje emahlombe abo. Ingabe mkhulu kangakanani lo msebenzi ababhekene nawo? Mkhulu kakhulu. I-World Cup is not just any other competition and I think that is why abanyana were concerned because some of the concerns besides le ndaba yemali enye concerns zabo last Sunday yayindaba ukuthi why bezodlaliswa neBotswana a lowly ranked team engazoba khona ku-World Cup kumdlalo wayo zilungiselela bebefuna like
ukuthi kanti ku-organizwe tougher opposition so that babe nokuzilungiselela kakuhle bazithethe kakuhle and then nendaba ye-ground ebebedlaliswa kuyo eTsakane ground besithi but le ground izosiphathela ama-injuries nani why ingathi yonke lento ayithathwa serious because bekufanele bangoku njengamanje sinikwa i-matches tough and kwi-venue ezi-right so that we can be ready, but ke sinegame yokugcina esidlala neCosta Rica on Saturday the 15th, then sizobona apho ke ukuthi siready kangakanani for i-23 neSudan. Sibonga kakhulu ke Masebe ngesikhathi sakho sikufisele nje usuku oluhle lowo ke mbukeli bekuMasebe Qina oyintatheli ke yephephandaba isoka laduma besixoxa naye ke ngeodaba oluthinta ibanyana njengoba sazi ke mbukeli ukuthi phela isihambile yafika ke lapha eyodlala khona imidlalo umqhudelwano ke wendebe yomhlaba kanti bangabe ke siqhubekela phambili ke sizwa ezinye indaba zezemidlalo ugxile kubadlala sebemkantshubomvu umqeqeshi weqembu lesizwe la kuleli lizwe leNetball uNoma Plama ngesikhathi eqoka phela iqembu gcina labadlali abayi12 elizodlala ke kwindebe yomhlaba ezoqala ngomhlazi ngama-28 kuNtulikazi eKapa. Ngonhlaba umqeqeshi ukhiphe uhlu lwabadlali abayi15 aselihlungile wakhetha ke abayi12 okuzohlonywa ngabo kulomqhudelwano nabathathu abazobizwa uma kwenzeka kube khona balimalayo. Bayishakalombili abadlali babeyingcenye yeqembu lama-Proteas elala lisini endebeni yomhlaba eyayise Liverpool eEngland ngonyaka u2019. Labo ke kwakungikapteni uBongiwe Msomi, uLenis Potgieter, uIne Marie Venter, uIzed Grissel, uKhanyisa Chawane kanye noShadin van der Merwe noKarla Pretorius noPhumza Maweni. Yizekela liqembu lagcina ngoJanuwari ukudlala imidlalo esemthethweni. uPlama ubelitholi ithuba lokucija abadlali abazinze kuleli emakhempini elwabambele eStellenbosch kanye nase-Australia. Kuzobeke kungokuqala mbukeli eminyakeni engama-63 ukuthi lo mqhudelwano ubanjelwe eAfrika. Ngakho ke kufanele silindele ukubuya neindondo. Ngokumbukeli ngaphambi kokuba kaloku uphume uye kwindawo ngendawo qiniseka into yokubana uyarhabula ufince kuqikelelo lwemozulu.